Yang mengangkat tema Tameng Gereng. Manik Silimaya merupakan penunggun Karang Sana Manikmaya atau lebih dikenal sebagai Sang Hyang Manik Silimaya dan sebagai Sana Betara Kala Raksa. Penunggun karang bertugas sebagai penetralisir dan pelindung penghuni rumah dari orang yang berniat jahat hingga gangguan gaib. Dalam pergelaran ini dikisahkan penekun ilmu hitam berusaha masuk dan berniat jahat ke satu pekarangan rumah. Kemudian, niat jahatnya tersebut dihalau oleh Sang Manik Silimaya, sehingga kekuatannya mampu membuat orang yang berniat jahat menjadi linglung, bingung, dan dapat digagalkan niat jahatnya. Mari kita sambut penampilan dari Sekaa Truna Truni Marga Putra. Berikan tepuk tangan yang meriah untuk Sekaa Truna Truni Marga Putra. Om Swastiastu. Tan lupa aturaken kunang yadnya. Ramakane sida amolihaken kasukertan wonten ing jagat sedaya kayuwakti. Wadya tansah caritanan mangke mijil sira Hyang Pawaka. Om mijil maranten ing biumantara natane. Tumuju marikanang jagat sekala nata. Bea brayang kunang jagat sedaya. Sama kaya lampah kaya Hyang Pawaka maranten ing jagat raya. Thank you. Lagi 5 menit dulu. Ngiring tepuk tangan niki pakai. Dua dia betul. Wateking buta budi kala kali bersama. Tumut maraning jagat raya nandon. Apa kaya lampah sira wateking buta budi katekaning kala kali bersama. Wah. Buta saya. Rama kana tan sida ngusak-asik marantening jagat raya. Inggih. Ratu Ida Dané penonton sami. Kadi asapunika parada seselah ogoh-ogoh saking Sekaa Teruna Marga Putra Dajatu. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, Ida Dané sareng sami, nunas tepuk tangan malih pisan majeng ring sekaa truna truni marga Putra saking Banjar Anyar. Ini parade. Wantah sapunika parade ogoh-ogoh saking marga Putra Banjar Anyar. Inggih, Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, sané mangkin parikrama tincapang titiang antuk parade ogoh-ogoh saking sekaa truna truni Sepana Putra saking Banjar Bubugan. Nunas tepuk tangan.